Kasih baju ada kok tak jadi, simpan kandung rahasionya antara di dan kandung. Penan bagurau takalamu bakalang samo direnangkan la direnangkan oe tuano jala tawati ada tabariko samo disimpan di genggaman karamadan enggak biarlah kami dalam dendangan samo disiko dulu kita dulu kita oi baraban nama tagua iman de mamanda marusa ajuo kantala di dalam kandung tindak kalamu name bagage bali pulang basamo pulang itu
iyo suli sang